Unidu. Loron di'ak, maluk haree-na'in Televizaun Timor Post live streaming, iha rai-laran no mós iha rai-liur. Hamutuk fali ho ha'u Lita Isabelita, iha programa Bainaka Espesiál. I hanesan ita hotu hatene, iha fulan rua liubá, i liuliu iha fulan Fevereiru, iha ne'ebé governasaun Donald Trump ne'ebé halo desizaun, foti desizaun, hodi taka tiha Ajénsia Estadus Unidus ba Dezenvolvimentu Internasionál, i baibain ita koñese ho naran USAID. Iha ne'ebé ita mós hatene katak Timor-Leste hanesan mós nasaun ne'ebé hetan mós suporta maka'as liuhusi fundu USAID ninian, hodi ajuda ita ninia maluk NGO nasionál sira, liuhusi programa lubuk ida mak sira implementa. I ita mós hatene katak ho taka USAID ida-ne'e sei fó impaktu negativu ba iha programa balun ne'ebé durante ne'e finansia husi USAID ne'e rasik. No ita atu hakarak hatene, ita hakarak hatene ninia impaktu negativu saida maka Timor-Leste enfrenta ho USAID ne'ebé taka tiha ona. Marka ona prezensa iha estúdiu mini Televizaun Timor Post bainaka na'in-rua ne'ebé sei lori ita, sei ko'alia ba ita, sei informa ba ita kona-ba impaktu negativu ne'ebé Timor-Leste hetan liuhusi taka ajénsia USAID ida-ne'e. Parte akadémika nia sei fó ninia perspetiva kona-ba impaktu ne'ebé Timor-Leste hetan, inklui mós nasaun sira ne'ebé durante ne'e sai benefisiáriu ba iha fundu USAID ninian, i nune'e mós husi parte NGO balun ne'ebé durante ne'e sai mós benefisiáriu husi programa balun ne'ebé finansia husi USAID. Husi ha'u-nia liman karuk sorin liubá, ita-nia mana ne'e públiku koñese tiha ona, diretora ezekutiva ONG Hiam Health, mana Rosaria Martins. Bom dia e bem-vindo. Iya. Iha klaran ne'e, ha'u fiar katak estudante sira ne'ebé eskola iha UNTL, sira koñese tiha ona, sira ninia mestre. Mak dosente Janio Tilman, dosente Relasaun Internasionál iha Universidade Nasionál Timor Lorosa'e. Bom dia e bem-vindo. Iya. Hanesan ita-nia tópiku, impaktu negativu ne'ebé Timor-Leste hetan husi ajénsia USAID ne'ebé Prezidente Donald Trump taka tiha ona, hakarak hatene sá impaktu ne'ebé afeta diretamente ba iha Timor-Leste. Karik ha'u hahú uluk husi parte akadémika ninian, depois maka ba parte ONG ninian. Halo favór. Ne'e, obrigadu barak ba Timor Post, ne'e, primeira vez hetan oportunidade ida-ne'e. Além, antes atu ko'alia impaktus negativus ba ita-nia rain, ita presiza haree fali iha kestoens globais sira, liuliu prezensa Amérika nian iha kontinente hotu. Porque depois de, prontu, ita haree iha konseitu sira hanaran polarizasaun. Kuandu antes ne'e, 1900, depois de Segunda Guerra Mundial hotu, mai to'o iha 1991, iha polarizasaun ida hanaran bipolar, ke forsas rua entre Amérika ho Soviet Union, sira iha forsa hanesan para atu bele kuida dezenvolvimentu hotu iha mundu. Mas depois de 91 hotu, Amérika hetan pezu ida boot liu, porque tama ona ba iha unipolár, ke sira hetan liu podér mesak atu halo kontrolu. Amérika kuandu hetan pozisaun ida mesak iha pezu maka'as liu ba atividade sira hotu iha mundu, sira impoin konseitus demokrasia ho direitus umanus. I se husi perspetiva akadémiku, ida-ne'e mós hanesan bumerang ida ba Amérika. Kuandu nia hetan pozisaun sira-ne'e ba tinan barak, mai to'o anu 2000 sira-ne'e, nasaun barak komesa apreende ona konseitus demokrasias i direitus umanus i liberdade de espresoens. I sira mós hanoin katak la'ós iha direitu para atu bele hili Amérika, ita iha direitu mós bele hili halo servisu hamutuk ho Xina, iha direitu atu servisu ho Rúsia i kualkér nasaun ida ne'ebé maka sira sente konfortavel para atu bele foka liuliu iha perspetivas dezenvolvimentu ekonomia. Ida-ne'e mós bumerang ida ba Amérika iha situasaun ida agora, porque aproveitamentu ida tensoens Amérika nian depois de anu 91, halo nasaun barak reorganiza nia an, porque prezensa teknolojia anu 2000 mai, i ikus liu saida mak akontese, Xina komesa reorganiza nia an, sai nu'udar nasaun ne'ebé mak iha podér mós, Rúsia i seluk-seluk. I ikus liu hamosu saida, hamosu tiha polarizasaun foun ida maka multipolár, katak forsa ka podér hotu-hotu iha mundu ne'e la'ós de'it iha liman Amérika nian de'it ona, maibé bele iha Rúsia, bele mós iha Xina, i halo nasaun ki'ikoan sira, inklui Timor-Leste, se Timor ita-nia prinsípius de foreign policy ne'e foka liu ba zero inimigu, mais amigu. Signifika, se Amérika ho Xina iha miscommunications, iha atividades ekonómika, maibé Timor la hola parte direta ba ne'e, porque ita-nia prinsípius de foreign policy sira zero inimigu mais amigu ne'e, ita halo aproveitamentu para atu bele ko'alia setores sira seluk. Hanesan setores ekonomia i rai ida ke fraku uitoan, hanesan ita-nia rai. Ita presiza amigu barak para bele sustenta ita-nia ezisténsia nasaun ne'e ba oin. Tanba ne'e maka Amérika sente ladún konfortavel wainhira kada prezensa nasaun hotu-hotu ne'ebé simu asisténsias Amérika nian, mas iha tempu parte seluk amigu di'ak ho nasaun sira ne'ebé maka Amérika rasik deklara hela sira trade war, ka gerra de komérsiu nian. Ida-ne'e mós akumulasoens insatisfasaun ida-ne'e mak hodi hamosu desizoens ida hanesan daudaun agora Prezidente Trump foti, porque ita presiza koñese partidu jigante rua iha Amérika. Ida mais liberál, nia fiar katak se Amérika halo esplorasoens de rekursus iha nasaun hotu-hotu, nia mós presiza fó fali saida mak nia foti husi nasaun ida. Ne'e mak ema liberál sira-nia fiar. Tanba ne'e mak sira utiliza foreign development agencies assistance ne'e, para atu bele hatudu sira-nia, iha terminolojia seluk ida hanaran CSR programs, programa Corporate Social Responsibilities. Katak foti rekursu husi nasaun seluk, ita iha obrigasaun atu fó fali atividades sosiais sira, ajuda NGOs, ajuda hotu-hotu. Maibé apoiu sira-ne'e hotu, Amérika haree katak iha atividades komérsius, nasaun sira ne'ebé maka maioria simu asisténsia husi Amérika, halo atividades ekonómikas barak ho Xina. Sin. So, ida-ne'e maka akumulasoens ida husi 1991, husi ninia hanoin demokrasias, direitus umanus, i loke tiha ema hotu-hotu nia hanoin iha mundu, katak ha'u bele amigu ho kualkér sé de'it, i wainhira nasaun jigante sira-ne'e diskorda ba malu ne'e problemas nasaun jigante sira-nian, mas nasaun ki'ikoan hanoin oinsá para bele sustenta, atu bele moris ba oin, iha perspetiva setór sira seluk ne'ebé mak ladún lori konflitus, atu hola parte ba konflitus entre nasaun jigante. Entaun, ne'ebé rezultadu ida-ne'e maka halo Trump ne'e kan nasaun sira mai husi partidu sira republikanu ke sira-nia pensamentu ne'e pensamentu mais konservativu. Sira tau Amérika nia intereses primeiru duke, porque saida sira haree Agora sírkulu ida be Trump ninia agora daudaun ne'e, ne'e sírkulu ida ema, pessoas emprezárius sira, sira sempre haree husi perspetivas ekonómikas. Tanba tuir dadus hatudu, kada tinan bilhões, por volta de, depois cross-check fali dadus ne'e, 40 e tal bilhões de dólares kada tinan, sira injeta ba iha atividade CSR program sira iha mundu tomak. Sira haree katak husi perspetiva ekonómika, ida-ne'e ladún ajuda Amérika. Porque sira mós iha problema internu barak. Sira mós iha empréstimos husi nasaun seluk, inklui mós iha Amérika ninia emprezáriu sira. So, ema emprezáriu sira agora koko atu hamutuk para tau intereses, kondisoens ekonómikas Amérika nian primeiru duké nasaun seluk. Hanesan so, sasán ne'e akontese, akumulasaun hosi insatisfasaun tempu naruk ida. Porque Elon Musk ninia prezensa agora daudaun ho Trump, ne'e atu dijitaliza sira-nia atividades governasaun sira hotu, para atu bele minimiza kestoens sira hanesan korrupsaun, ho buat sira seluk, porque sira fokus liu ba teknolojia sira-ne'e para atu bele ajuda salva fundus barak ne'ebé Amérika nian la. Tanba ne'e mak, sin, poupansa sira-ne'e, tanba ne'e maka konkordánsias, ha'u hanoin pontus importantes agora daudaun Trump hola desizoens maka sira sente kooperasoens ida multilaterál ne'e ladún fó benefísius di'ak ba Amérika. Maibé sira agora pozisiona sira-nia an liuliu iha kooperasoens bilaterais sira. Tanba sira hatene katak kooperasoens bilaterais ne'e fó liu vantajen ba Amérika, porque se sira bá ko'alia asuntus por setores, ne'e diretamente ho nasaun ne'ebé mak sira interese atu ko'alia. Mas se sira uza kooperasoens multilaterál sira, kuandu atu ko'alia iha membrus sira-nian, ita presiza iha diálogu, iha konsensu hamutuk. I ne'e ba Amérika katak, epá, ha'u sente ha'u lakon tiha ha'u-nia podér, poderozu ida be. Ne'e lakon tiha, porque ha'u tenke konsulta, tanba ne'e mak sira sai husi Paris Agreement, ko'alia kona-ba ambiente ninian, sira sai husi iha konkordánsias, organizasaun multilaterál barak. Sin, Donald Trump loloos nia primeiru governu nian, nia hakarak tiha ona, hakarak atu tau be American First Policy ne'e, polítika amerikanu primeiru ne'e, sira inisia tiha ona. Tanba ne'e mak fulan hira ba kotuk, kuandu depois de Prezidente Trump, kuandu hola pozisaun hanesan prezidente, sira halo gala dinner ida hanaran American First Policies gala dinners. Bolu pesoas, rikeza sira iha, rikasu sira iha Amérika, mai para atu haree oinsá atu kondisiona Amérika ninia situasaun. Porque ita hakarak lakohi, Xina mós komesa foti ona merkadus liuliu iha Ázia nian tomak, ke Amérika nia filozofia ne'e labele tama. Xina bele infiltra tama iha kualkér kultura i nia injeta ninia intereses ekonomia tama. Porque Amérika lakohi mai fa'an sasán 1 dólar. Sin. So ida-ne'e mós halo nasaun kuan sira ne'ebé ekonomia fraku uitoan, sira hanesan demokrasia i direitu, ha'u bele hili kualkér nasaun ne'ebé mak ha'u hakarak halo amigu. Zero inimigu, maibé mais amigu. Bumerang ba Amérika, entaun sira hola ona pozisaun ida, hanesan, porque bilhões de dólares kada tinan, ne'e mós osan boot, osan boot. Entaun, be, haree husi perspetiva politikamente? Sin, sin. Politikamente, katak be ho desizaun ne'ebé husi governasaun Donald Trump foti ne'e, ida-ne'e ho taka be USAID, ida-ne'e be fó be risku mós ba iha Amérika ne'e rasik. Hodi bele fó fali oportunidade ba iha nasaun seluk ne'ebé durante ne'e be sai, ita bele dehan, inimigu Amérika ninian, iha konteks ekonómiku ninian, ne'e. Konteks liuliu ba nasaun Xina, ohin mensiona katak fó oportunidade ba nasaun ki'ik sira ne'ebé durante ne'e hetan be fundu husi Amérika, liuhusi be sira-nia ajénsia USAID ne'e, bele mós nasaun ki'ik sira-ne'e bele afilia fali ba iha, buka fali amigu ka be koneksaun ida ho nasaun Xina. Husi parte akadémiku nian, posibilidade ida-ne'e akontese. Sin. Ha'u-nia, ha'u atu aumenta pontus ida, ezisténsia organizasaun rejionál foun ida, ne'ebé inisia tinan hira ba kotuk, hanaran BRICS. Brazil, Rússia, Índia, China. Sira-ne'e mós, ha'u-nia, except Rússia ho China, sira seluk ne'e hetan hela asisténsia husi Amérika. I agora sira tau forsas iha perspetiva ekonomia, tanba sira haree problemas, sansoens barak ne'ebé maka Amérika fó ba Rúsia, halo nasaun jigante seluk aprende, epá, loron ruma ita mós bele hetan pankada ida boot hanesan ne'e. Entaun, mas se ita haree neineik, nasaun sira ne'ebé mak agora hola parte ba iha BRICS ne'e, sira mós, selain husi Rúsia ho Xina, sira seluk ne'e hetan hela asisténsias husi Amérika. Amérika sente hanesan, it's not fair. Hanesan, ne'e la justu. La justu, se imi bá hamriik halo tan. Porque iha BRICS ne'e, sira mós atu hakarak hamosu, agora daudaun sira iha ona banku ida bolu naran NDB, New Development Bank, ne'ebé sira atu utiliza ne'e hodi kompete ho IMF ho World Bank. I seluk mós, sira hanoin hela iha futuru atu ida, hakarak atu hariis sira-nia currency, ou sira hakarak utiliza nasaun membru BRICS sira, para atu bele organiza, se sira bele hola sa'e ba malu karik, uza sira-nia moeda iha sira-nia organizasaun rejionál ne'e, duké ita shift ba dólar, mak foin hola sa'e iha palku internasionál. So, Amérika haree katak ida-ne'e, sira-nia etapas ida ke ba oin ne'e, fó ameasas maka'as liu ba ekonomia Amérika nian, ke iha sorin seluk sira simu hela asisténsia husi Amérika. So it's not fair, actually. So ne'e ha'u bá ko'alia perspetivas. Sin, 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 sin. Ya. Presiza hatene tanba ita-nia audiénsia, ita-nia públiku sira karik haree liu, oh, Amérika taka tiha ona be ninia ajénsia USAID. Oh, paling NGO sira ne'ebé durante ne'ebé saida ne'e, ne'ebé hamenus tiha sira-nia programa, hamenus tiha sira-nia traballadór sira. Maibé sira la hatene konteks internasionalmente, politikamente, tantu iha vida ekonomia ninian mós iha vida sira seluk tan, ne'ebé fó mós risku, ameasa ba iha Amérika ne'e rasik. Loos ka lae? Iya. Nafatin ne'ebé parte akademia ninian. Entaun, razaun prinsipál ne'ebé halo Donald Trump foti desizaun hodi taka USAID, ajénsia USAID ne'e, ne'e saida, konforme parte akadémika ninia hatene no observasaun? Ita foti analogia ida simples liu. Ita-nia fundus tau iha nasaun de'it, ita kontrola difisil tiha ona, korrupsaun, buat sira seluk. Mas se ita Amérika ninia fundus ne'e bá to'o iha mundu tomak, ninia kapasidade atu kontrola transparénsia iha atividades, asisténsias ba iha globál ne'e, é muito difícil. Tanba ne'e ha'u hanoin, iha perspetiva akadémika, prontu, ha'u haree husi perspetivas hotu-hotu, ne'e. Por ezemplu, husi perspetivas Amérika ninian, sira haree katak razaun tanbasá mak sira taka, taka iha sentidu ida sira fokus ba iha intereses nasionál, hakarak reorganiza, hanesan ohin ha'u mensiona tiha ona katak sira mós iha problema internál barak. Ha'u foti ezemplu seluk ida. Tanba sira partisipa kleur ona iha organizasaun multilaterál sira, i sira mós asina konkordánsias iha nivel palku rejionál barak. I ikusliu halo saida, imigrantes barak hola prezensa iha Amérika. I ne'e mós atu rezolve, sira mós presiza asisténsia sosiál husi Amérika. Amérika atu rezolve sira mós, tanba ne'e mak lansamentus primeiru ida ne'ebé Amérika halo mak hanesan imediatamente ba sira ne'ebé mak la iha dokumentus legais iha territóriu Amérika, imediatamente tenke sai. Atu lori, atu deporta de'it ema mós ne'e presiza fundus ida ke la'ós halimar, porque milhões de populações husi imigrantes sira ne'e agora daudaun hola pozisaun iha Amérika. I sira lori mós sira-nia kultura. Sira-nia kultura oin ba, la konkorda malu, ne'e tu também. Kultura be anglo-saxon, ne'e? Maka ita-nia maluk timoroan sira, prontu, ita kuandu marka prezensa iha nasaun seluk, ita seidauk bele atu siviliza ita-nia an tuir normas ne'ebé mak iha nasaun sira-ne'e. So, ida-ne'e mós presiza fundus barak atu bele rezolve problemas barak. Finalmente, ita haree dezastre naturais barak akontese iha Amérika. Ai-han, oseanu hotu, ne'e mós presiza, tanba ne'e mak sira mós hakarak atu reorganiza, porque over 40 billion US dollars foreign assistance ba iha mundu tomak, that's huge money. Every year. Entaun, ita haree, se ema hanesan Trump ne'e, nia background ekonomis, emprezárius. Buat hotu-hotu sira hatene sura ho kalkuladór. Sin, kalkulasaun ida ke di'ak. So, sin, se Elon Musk maka ajuda tan, ho ninia robot sira. So, porque tanba ne'e mak partidu jigante rua hanesan republikanu, liberál, sira sempre hanoin ida mais diferente iha pozisaun Amérika nian ba mundu. Republikanu sira iha pensamentu realizmu ne'e, maka'as liu intereses nasaun nia uluk tiha lai mak ita ko'alia, sira seluk. Mas liberál la iha, ita tenke halo akomoda ema hotu-hotu nia hanoin, porque no fim, ita mós presiza rekursus naturais hosi nasaun sira ne'ebé mak ita bá fó asisténsia. So pró ho kontra iha. Timbal balik, eh? Sin, timbal balik hosi, sin. Hetan mós buat ruma, ya, hosi nasaun sira. Sin. Mas republikanu sira fiar katak timbal balik ida ami hakarak ne'e ida direta ne'e, mas ida hein prosesu kleur liu ami lakohi. Tanba ne'e mak sira dehan, ida kooperasaun multilaterál ne'e, sira fó pauza uitoan, la'ós dehan Amérika la loke ninia kooperasaun ho nasaun hotu, sira loke hela. Maibé sira hakarak liuhusi kanál ida bilaterál. Porque se ita ko'alia ohin, ita-nia untung ne'e hira kedas ne'e tenke hatene ona. Mas se ita ko'alia ho nasaun sira mais, nasaun sira ki'ikoan ne'e, ninia timbal balik ne'e lori tempu naruk. Prontu, ida-ne'e ha'u ko'alia husi perspetiva akadémika, para ita bele haree hotu kedas pozisaun Amérika nian iha situasaun agora. Mas ha'u fiar katak se loron ruma partidus ne'ebé ho pensamentus liberál, hanesan Joe Biden sira-nia ekipa, Kamala Harris sira, ou sira seluk, se sira pozisiona fali sira-nia an iha governu, governasaun Amérika nian, ha'u fiar ke foreign development assistance ne'e iha posibilidade ba loke fali. Funsiona fila fali. Sin. Ya. Ida-ne'e be, sira? Esperansa ida, eh? Esperansa ida. Tanba hanesan nasaun Timor-Leste ne'ebé durante ita hatene katak ita-nia nasaun ne'e sei frájil hela, ita presiza duni be suporta finansiamentu husi nasaun sira, liuliu nasaun sira ne'ebé superpower, ohin ita ko'alia daudaun. Amérika, i Amérika agora taka tiha ona ninia be ajénsia ida ne'ebé durante ne'e fó fundu maka'as, maibé ikus mai sira taka. Ida-ne'e loke mós oportunidade ba nasaun sira seluk, nasaun be jigante sira seluk, ne'ebé bele mós tama hodi bele hakuak fali nasaun ki'ik sira. Ne'ebé ha'u hakarak husu fali parte be NGO. Ne'ebé durante ne'e mós sai be benefisiáriu husi programa USAID ninian, inklui mós fundu balun husi USAID nian. Sá impaktu negativu ne'ebé afeta diretamente ba iha parte NGO nian, i liuliu mHealth rasik. Ya. Ho be USAID ne'ebé taka tiha ne'e. Obrigadu barak ba Mana Lita, ha'u dala ida tan atu hato'o obrigadu barak ba Timor Post, tanba ha'u mai iha fatin ida-ne'e ba dala rua. Ha'u hanesan ha'u hatete, ha'u iha parte ida hanesan sosiedade sivíl, hanesan organizasaun nasionál ida, non-profit, iha ne'e, ha'u ko'alia katak ne'e non-profit, ha'u la halo profit. NGO mHealth la halo profit. Loos. Hanesan non-profit karik, ha'u haree husi señór Donald Trump nia desizaun, iha executive order ida ne'ebé nia hasai depois de tomada de posse, iha dia 20 Janeiru, 25 Janeiru ne'ebá. Iha executive order sira-ne'e ne'e, ita haree husi ha'u, ba ha'u hanesan ha'u hatete, ha'u haree husi negativu no pozitivu. Husi negativu nian ne'e maka hanesan NGO non-profit karik, ami-nia programa labele kontinua, la kontinua. Programa balu la kontinua. Atividade ne'ebé maka hetan fundus husi USAID ne'e, ami la kontinua, ami para direta tiha. Agora, ami-nia staff sira ne'ebé maka servisu ba iha fundus ida ami hetan husi USAID ne'e, ba projetu sira ami hetan husi USAID ne'e, staff sira-ne'e tenke hetan terminasaun, tenke para hotu. Ne'e nia negativu mak ne'e. Nia negativu mak ne'e. Depois negativu em jerál ba organizasaun maka Hanesan non-profit ida, ami iha difikuldade ba finanseiru. Finanseiru. Hanesan. Ne'e, ha'u haree segi negativu nian. Agora, ha'u haree ba segi pozitivu, ha'u konkorda. Ba ha'u konkorda tanba saida, ha'u iha statement balu ne'ebé mak señór Trump hatete katak ita ajuda hela de'it ema, ita labele halo atu ema ne'e bele hamoris an rasik. Hamoris an rasik. Valór, independénsia, entaun. Valór independénsia ne'e laiha. Agora ita dehan nonotak ita independent country ida, independénsia, nasaun independénsia ida, maka ita-nia hanesan hela orkid ida, the beautiful of the orchid. Ai-funan be anggrek be bonita oan be tabele ba iha parazitu ida ba iha ai ida. Ne'e, ha'u mós la konkorda ida-ne'e. Ha'u hakarak ai-funan ne'e bonita, maibé moris mesak labele tabele ba fali ai-horis seluk. Ne'ebé ha'u haree pozitivu ida, ha'u aprende fali. Hanesan ha'u hatete ba alin sira iha Hiam Health, ita aprende husi señór Trump nia desizaun. Tanba durante 2005 to'o agora, ita hetan de'it tulun husi Amérika, ha'u hanoin agora nia foti desizaun ne'e mós ita buat ida di'ak ida ba ita para ita bele hanoin luan oinsá atu ita bele dezenvolve ita-nia an mesak. Parese husi non-profit ne'e ita bele halo fali profit tanba ami iha terra, iha propriedade rasik ka lae. Ne'ebé ami bele utiliza fali ami-nia propriedade sira-ne'e para bele hetan fali profit, para hodi bele kontinua fali ami-nia misaun. Klaru ke nia negativu hanesan ohin ha'u hatete. Asin, tanba ohin mós mensiona katak be komesa halo redusaun tiha ou hapara tiha ona, terminasaun tiha ona ba iha be funsionáriu traballadór balun, liuliu ba iha be programa husi USAID nian. Mais ou menus traballadór na'in hira mak be sai vítima husi desizaun ida-ne'e, ne'e? 26. 26 pessoas? Sin. Wow. Sin, 26 pessoas. Inklui ha'u, tanba ha'u iha kada projetu sira-ne'e kan, ha'u-nia vensimentu ne'e persentu tuan-tuan iha laran. Kada projetu ida, seperti 50% husi projetu ne'e mai ha'u-nia vensimentu, 20% husi projetu ne'e mai ha'u-nia vensimentu. Ne'ebé ha'u-nia vensimentu ne'e 100%, la loos 100% ne'e hetan husi doadores sira. Lae, 100% ne'e akumula husi doadores sira ne'ebé maka fó suporta ba Hiam Health, foti kada 25%, 25%. Ne'ebé inklui ha'u mós sai vítima ida hotu. Sin, sai vítima husi be desizaun Donald Trump nian. Hodi taka tiha be USAID ne'e. Tanba asuntu ida-ne'e lagi trending ya, lagi trending iha be mundu, i liuliu nasaun sira ne'ebé sai benefisiáriu husi programa USAID nian. Maibé ha'u hakarak fila fali ba molok be kontinua fali iha be parte sosiedade sivíl nian, ha'u hakarak fila fali ba iha be parte akadémiku nian. Tanba ita mós hatene katak hanesan ohin be mensiona husi parte sosiedade sivíl, i liuliu sira ne'ebé durante ne'e servisu hamutuk ho USAID iha programa balun nian. Ita-nia maluk timoroan balun tenke sai be sofre ou sai vítima husi desizaun ne'ebé governasaun Donald Trump ninian foti ne'e, husi parte akadémiku ninian haree situasaun ida-ne'e oinsá? Tanba ita hatene katak bainhira kuandu ema na'in 26 ne'ebé lakon servisu ne'e, aumenta mós ba númeru dezempregu rai-laran ninian. Husi parte akadémiku ninian haree ida-ne'e oinsá? Ya. Kuandu ha'u hanoin konkorda ho diretora ezekutiva Hiam Health nian, ita presiza haree husi parte ninia negativus, no mós pozitivus. Sin, ninia vantajen, dezvantajen. Dezvantajen, prontu, sira lakon servisu, sira hotu. Maibé ninia vantajen ida mak ne'e, durante servisus, boas práticas sira, koñesimentus, funsionamentu organizasaun, ne'e pezu ida ne'ebé mak sira hetan iha organizasaun hotu-hotu ne'ebé mak eziste Timor, porque sistema de projetu sira-ne'e mós hanorin ita oinsá atu bele sobrevive, wainhira ita termina ona ita-nia. Porque projetu ne'e nia karakter la'ós ho tipu permanente. Lae, nia durasaun, sira-ne'e. So, pesoas sira-ne'e ha'u fiar ke sira-nia mentalidade sobrevive ne'e iha ona, porque koñesimentus i sira hatene, konsiente loos, katak durasaun tempu ne'e badak, sira-ne'e hotu. I organizasaun UN, ajénsia sira barak, ita presiza haree katak Amérika de'it maka hapara loos lae, UN ajénsia sira, organizasaun, ajénsias internasionais barak iha Timor, sei kontinua eziste, maibé sira hetan impaktu hotu porque Amérika kuandu dada an, ninia fundus ne'ebé sira tau ba iha organizasaun internasionál sira-ne'e mós bele menus hotu. Ne'ebé ninia impaktu ne'e sempre iha. Mas ha'u hanoin pesoas sira ne'ebé maka ne'e forsa nafatin, mas ha'u hanoin koñesimentus balu ne'ebé sira iha, sira bele sobrevive iha wainhira tama iha situasaun difisil ruma, sira koñesimentu ne'ebé sira hamutuk ho IAM Health, ou organizasaun sira seluk ne'ebé mak iha, sira bele. Porque agora espasu ba Timor, mas nakloke opsoens ne'e bele hatete iha mós. Ita hola parte ba organizasaun rejionál hanesan ASEAN ou sira seluk, i ita mós agora iha espasu atu bele asesu ba servisu sira iha rai lubuk ida. Ma Austrália, Koreia do Sul, sira-ne'e hotu, ha'u hanoin ida-ne'e mós espasu ida ne'ebé bele ajuda hela ita iha situasaun ida agora daudaun, asisténsia husi Amérika nian la'o termina, ne'e? Ninia impaktu ne'e forte uitoan ba, porque iha Timor espasu ba atu hetan servisu ne'e la'ós ohin sai, aban hetan kedas, hetan kedas, nia lori tempu. Ne'e mós ha'u hanoin ninia impaktu ida ke pesoas sira ne'ebé lakon servisu, sira presiza forsa iha situasaun difisil ida-ne'e. Loos, ya. Atu bele utiliza koñesimentu ne'ebé mak iha, atu bele asesu fali ba servisu sira seluk. Ne'e ita haree iha impaktu ida mais diretamente ba pesoál ida. Mas se ita haree iha sistema nasaun nian, porque iha relasoens internasionais ita-nia análize sempre haree iha perspetivas oin haat la sala. Iha nivel análize individuál, se ita haree Timor, prontu, ita sofre, lakon servisu. Se ita haree perspetivas Amérika nian, sira mós hakarak hadi'a sira-nia nasaun, sira-nia nasaun, sira-nia povu. Sira-nia povu, sira ne'ebé maka imigrantes mós barak ba marka prezensa. Ya. So, ita to'o ba iha nivel análize grupu nian. Grupu ne'ebé mak ajuda Prezidente Trump agora mesak ema emprezáriu de'it, ne'ebé haree perspetivas hotu-hotu. Hanesan ohin, hanoin karik diretora mensiona karidade ne'e, ba sira, depois mak ita haree ne'e. Ita haree lai profit ne'e oinsá, ou seja, ne'e ita haree iha grupu ne'ebé mak agora daudaun fó hela asisténsia ba Prezidente Trump. No mós iha sistema Estadu nian, porque sira mais pensamentus republikanu, sira tau liu sira-nia polítikas públikas ne'e primeiru maka Amérika, tanba hanesan ohin ha'u hatete, iha relasoens internasionais, iha teoria ida naran realizmu ne'e, ne'e foka liu ba pesoas sira ne'ebé ho pensamentus, fó intereses ba sira-nia nasaun maka'as liu duké nasaun seluk. Iha sistema globál, hanesan ohin, sira hakotu, you know, kooperasoens balu ne'ebé mak sira haree ladún benefisia sira iha tempu lalais. I hein tempu kleur sira-ne'e. So, ne'ebé ha'u hanoin, iha pozisaun Amérika nian ne'e ke ladún fokus liu ba iha kooperasoens multilaterál, agora fokus bilaterál. Ne'e ezersísiu boot ida ba ita-nia ministérius, Ministry of Foreign Affairs, para bele halo ezersísiu ida para oinsá atu bele nafatin halo relasoens ida di'ak ho Amérika, para hanesan ita hatete, se loron ruma liberál kuandu mosu fali, parese bele akontese fali, porque ita kontinua mantein nafatin ita relasoens tantu governu ne'e atu republikanu ka, ou liberál. Liberál ka, ba ita Timor, ita iha perspetivas relasoens internasionais, ita kontinua mantein ita-nia relasoens hotu-hotu ho nasaun sira, porque ita nasaun ki'ik, ita la iha terminolojia hatete ita la iha bargaining power ka, podér de kontratu ne'e ita la iha palku internasionál, ita presiza pozisiona ita-nia an ho kualkér nasaun. Ne'ebé ha'u hanoin ita-nia foreign policy ida zero inimigu, mais amigu ne'e, ha'u hanoin aserta loos ho ita-nia situasaun nasaun nian, ita nasaun ki'ik, ita ekonomikamente seidauk forte, ita-nia pozisaun ne'e ajuda ita para atu bele halo amigu ho kualkér sé, tantu nia atu nasaun ne'e mai ho pensamentus, nia sistema governasaun ne'e utiliza republikanu ka liberál, ita pozisaun ida bele engloba hotu kedas sira-nia interese ne'e ba interese ita-nia nasaun nian. Ha'u hanoin ne'e maka hakarak bele komenta. Se nafatin be parte akadémiku nian, akadémiku ne'e sempre be perguntas barak. Ne'e para fó ninia be saida. Saida ne'e mak relasaun internasionál. Ita be sira ko'alia fora husi kontestu Timor-Leste ninian. Tanba ita mós ohin be hatete katak la'ós de'it Timor-Leste mak sai benefisia ou benefisiáriu husi be programa ka fundu USAID ninian, maibé mós iha nasaun Sudeste Aziátiku ka Ázia Tenggara ne'e ne'e, kuaze nasaun hotu hetan fundu husi USAID ninian. Oinsá husi parte akadémiku ninia haree impaktu ne'ebé nasaun sira ne'ebé durante ne'e ne'e hetan fundu husi USAID no sira, ita bele dehan ajuda tebes, ajuda tebes nasaun sira. Oinsá ita-boot nia haree kona-ba. Tanba ita hatene katak iha programa lubuk ida mak be fundu husi USAID ne'e ne'e sira be finansia. Ida-ne'e oinsá? Se ita haree kontestu be rejiaun nian. Ha'u foti ezemplu ki'ikoan ida iha organizasaun rejionál hanesan ASEAN. Ne'e iha organizasaun ne'e hanaran, sira mós tau ASEAN Plus Three. ASEAN Plus Three ne'e mak iha East Asia nian, iha Ázia Leste nian, maka South Korea, Japan, no mós China. South Korea ho Japan ne'e, ne'e aliadu ida ho Amérika. So, sira mós iha joint, sira development assistance ne'ebé tau hamutuk hodi fó asisténsias ba nasaun sira ne'ebé hola parte ba organizasaun rejionál hanesan ASEAN. Iha fali ASEAN Plus Three seluk ida ke Japaun, South Korea i Amérika. Foin lai sira vizita Timor, ita organiza hela atividade semináriu sira balu ba sira, ho sira embaixadór ba ASEAN ne'e própriu. Ne'e signifika sira mós ajuda fó asisténsias ba iha organizasaun rejionál. Ha'u foti ezemplu seluk ida tan, maka se sira dada an sai, nasaun sira iha ASEAN, liuliu sira-nia konkordánsias ba iha atividade sira ne'ebé ho karáter karidade,